sekalian guyonan ya. Gimana masuk di kota Lauti, kasih tisu dulu. Ini di bawah ini kertas tisu, ini kertas tisu, ini kertas tisu yang capek kayak ada nama itu. Ini bawang putih kayak bawang putih. Ini sudut-sudutnya 1, 2, 3, 4. Ini apa? Warna tukak bui masuknya. Lalu ditutup. Masuk di kulkas bawah, bukan di freeze. Kulkas bawah, bukan di freeze ya, bukan di freeze. Jadi GPS jika mau dipakai mana ayo saja. Ini yang cukup, nah tutup lagi. Ini capek, ini tetap sakit. Sip.